Ndingu-chairman woNohoka basecala. Namhlanje besizohlangana nomasipala malunga ke nale dolophu yethu for abantu bangaphandle. Njengokuba ke abantu bangaphandle ngomthetho akufunekanga babe bathengisa ezitratweni. As for example, abantu besaluni kufani bakhona abantwana bethu apha. I-barber shop bakhona abantwana bethu apha abachebayo. Izitendi bakhona omama bethu asakhuliswa ngezi stendi. Ngoku silapha namhlanje sizobonisana ke naye uba noko le ndawo yethu yasedolophini yasecala incinci, sicela ibe ngabantu balapha, abantu abaxhamlayo ezitratweni. Sihleli ke naye umasipala namhlanje wathi ke ukusukela Friday uzawuqala ujonga ezi stendi, ezi container. For example, lezi sesaloni, barber shop, izitrato, onolano, istendi. Sicela ke uzawube hamba nathi ke ngolesihlanu. Simbonisa ezi stendi, sithetha ngazo i-container ezike ziye zelando zisebenza abantu bangaphandle kuba kaloku le dolophu yethu incinci. Sicela ke bona hayi apha ezitratweni noba une-permit ayisebenzi i-permit, futhi asiyazi noba uyifumene kanjani ngoba ebengenalungelo lofumana i-permit. Noba usiproducele i-ID nayo ayisebenzi, simaze nepassport. Into esiyicela ebesihlangene ngayo, sivene ke nayo umasipala ngolesihlanu, sizambonisa zonke ezi container zisebenza abantu bokufika. Sivene njalo sizoqala ke ngokuloo ndawo ke ngoba asebenze abakhuphe kukwaze ukuba kusebenze abantu balapha. Molweni bahlali, ndithetha phantsi konohokas ke balapha eSakhe Sizwe. Onohokas balapha eSakhe Sizwe batsala nzima kakhulu, betsaliswa nzima ngabantu bokufika. Kaloku abantu bokufika ngokomthetho befanele bachaphazeleki ekuhlaleni kwiihokas zalapha eSakhe Sizwe, ngoba abantwana balapha eSakhe Sizwe baninzi kakhulu ekufanele bebona ngabo abantu abaxhamlayo kwilizwe labo. Ngoba kaloku ufanele uba bathatha izinto babeke etafuleni, ukutya bakwazi ukondla amakhaya. Abakwazi ke ngoku ukondla amakhaya ngoba kukho zithuba zamisebenzi, akukho misebenzi abakwazi ukuyenza ngoba imisebenzi ixhomeke uba bayokwenza inwele, bayokwazi uthengisa ama-apile, bakwazi ubeka ukutya etafuleni. Ngoku yonke loo nto ixhanyulwa ngabantu bokufika, bangakwazi ukuxhamla ke ngabantu balapha eSakhe Sizwe. Siyacela ke uba ngaba masincediseke, abantu bengengoba lapha bahambe bayokwenza amaphepha ngokusemthethweni, bangene ngokusemthethweni, bangene ngokwepolisi okanye ngokomgaqo-siseko wase-South Africa. Enkosi.